La ilaha illallah. Allahumma La ilaha illallah. sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hah? Apa? Sebelah sini. Hah? Ini enggak ada. Hah. Seseorang nangis itu kan? Ya kan? Di belakang itu kan? Ya. Nah. Coba dengar. Teman, malam ini kami berkemping di hutan besar ini ya. Nah, karena saya dulu bertubang di ujung sana. Ya, hari itu kami berdua sama kawan. Kawan saya diajak saya tubang-tubang kayu. Nah, akhirnya malam kami pulang. Jalan setapak. Nah, ini jalannya. Ini bisa masuk lagi. Nah, dulu ya, sampai sana ada orang motong kayak gitu. Langsung hilang dia. Motong lagi di sana, 2 kali dapatnya. Nah, makanya aku ke sini bukan mencari dia. Nah, tapi ke sini tempat saya ke mana kita bilang gitu benar atau enggak kenyataan kayak gitu. Yuk kita pergi yuk. Ada jalan mah. Kita masuk aja sini ya. Ini dah teman-teman. Tunggu dulu kawan. Nah ini teman-teman. Aku mau masuk dalam ini. Nah, ini udah berutan kali nih. Dulu mata. Dulu waktu masuk aku dari sana ke sini, nggak hutan kayak gini. Ada jalan tapaknya. Berarti udah lama nggak kesini ya? Udah lama nggak masuk. Udah kira-kira 4 tahun lah. Ya udah masuk ya. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, tidak Allah. Hati-hati mah, hati-hati. Ya, ya. Allah. Oh nyangkut tuh. Udah. Di mana kita cari tempat buat tenda? Ya kita masuk dalam aja. Di sini nggak mungkin. Nah, suara apa tuh? La ilaha illallah. Allah akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah akbar. Kayak ada yang menjerit tuh. Iya. Dulu Marcel. Kita ke sana. Inilah teman-teman. Ini hutan padat kali udah. Dulu di sini ada jalan tapak. Ini artinya jalan tikus kata orang itu ya. Nanti ini nggak ada orang lewat lagi ya? Nggak ada orang lewat lagi di sini. Nah, ya udah berurutan kali ya? Ya udah 4 tahun kan udah berurutan kali. Nah, coba lah nih, padat kali hutannya nih. Nah, muka belakang kita kan penuh hutannya. Yuk kita jalan lagi. Kita cari tempat dulu untuk buat tenda. Buat tenda dulu. Allah Akbar. La ilaha illallah. Allah Akbar. Suara apa tuh? Wah. Suara burung tuh kawan. Coba depan sedikit lagi bang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Ke arah mana lagi kita nih? Tahu kemana nih arahnya kita pergi? Kita boleh masuk sana enggak? Coba tengok dulu. Tanah dengan cepat aja. Dari mana nih? Dari arah sini ke sana? Bisa? Dari ini ada dulu, lewat jalan ini aja. Lewat. Sebelah sini bisa? Di sebelah sini aja. Bisa kawan. Sebelah sini. Allah Rabb. Hati-hati. Banyak pohon berduri ini. Iya. Nah ini ada jalan. Coba ke depan lagi. Sebelah sini aja. Kenapa? Ada suara suara belah sana.
La ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Ya kan? Inilah teman-teman. Ini ada suara yang aneh ini. Tak pernah saya dengar suara kayak gitu, kawan. Yuk kita cari tempat buat air dulu. Ya, ya. Kita cari tempat aman dulu. Ini boleh. Pindah kita. Nah, sini aja. Ini lapang. Ini enak banget ya ini. Suasana lapangan enggak lapangan ini. Nah, inilah teman-teman, kami udah sampai ke tempat buat tenda. Kita bersihkan dulu ya. Allah. Nah, ini kita potong nanti. Gimana? Pas ini. Hah? Pas. Itu nanti datarnya dulu. Bentar kita bersihkan dulu. Bentar. Kok mari parang dulu. Ini kan enggak berkok pasti enggak nih. Ini kita potong aja. Berapa yang ada? 2 ya. 2. Dua. Semuanya. Panas. Mana lagi? Sini. Ini dulu. Mana? Bentar dulu. Jadikan yang besar dulu. Biar bagus. Duduk dulu mas. Aduh. Allah Akbar. Teman-teman, aku dulu di ujung sana, kawan-kawan. Kami berdua sama kawan, tupang-tupang kayu besar. Nah, 2 hari di sana. Dulu 4 tahun kemudian. Ya itu kami malam udah sampai hampir malam pulang kemari sebelah sini jalan tapak. Nah, kalau orang itu bilang jalan tikus. Nah, dan di sini ada orang motong gitu. Langsung hilang dia. Dia tanya sama aku, sama kawan saya. Nah, Mama namanya. Bang Didin, apa tuh lewat tadi? Sudah biasa, aku bilang sama dia. Saya bilang sama dia, sudah biasa itu. Nah, itu kan berjalan lagi. Nah, besoknya pulang lagi. Nah, sebelah sini juga nggak bawa kereta. Nah, udah itu
akhirnya sama juga lewat, tapi dari arah sini ke sana. Dulu dari sana ke sana. Nah, 2 kali gak jumpa. Hari keempat gak jumpa lagi. Lewat juga kan. Nah, tadi kami pernah dilarang sama orang di situ, di ujung sana. Mau pulang kemari, jangan pulang sebelah sana, Dek, katanya. Nah, Maman masih muda, tua aku daripada Maman. Nah, saya panggil abang Maman, Bang Maman. Bersopan kita. Nah, gak apa-apa katanya. Nah, akhirnya dia bilang sama Bang Maman itu bilang, mungkin Bang Izin, mungkin dia dukun. Entah juga aku bilang sama dia. Allah Akbar, apa itu dia? Nah, goyang-goyang kali itu. Baru aku cerita sama udah itu dia bilang dukun. Masa saya bilang sama dia, mungkin dukun itu berilmu. Bilang dia serba hitam dia memang. Lewat dia, utamanya lewat dari saya bilang ya ulang tadi ya. Nah, dari sana arah ke sana, dari hari kedua dari sana arah ke sana. Itu suara burung apa itu kawan? Nggak tahu dari tadi itu Mas. Kau tangkap aja itu. Saya agak serem itu Mas. Iya. Memang hutan ini teman-teman luas sekali nih sampai ujung sana. Kan tadi kami eksplor tadi hutannya lebat. Kawan, cari kayu dulu lah, kita bakar api dulu. Mana parangnya? Tuh parangnya. Mata kayu kawan. Ini ada nih kawan. Tarik dulu. Tenkernya biar bagus sih. Dulu ya. Sudah. Kok Mas? Oh, udah cukup. Siapa lagi? Kita berdua aja. Kita mati dulu dia. Gimana? Apa suaranya? Kita lihat nanti. Dukun itu. Oke. Dukun itu gimana? Udah meninggal apa masih hidup? Mungkin dia masih dia pakai ilmu hitam dia. Makanya ulang yang tadi ya. Saya ulang yang cerita yang tadi ya. Ya. Nah, karena kata orang di sebelah sana tubang-tubang kayu itu, ya kan? Bang Maman sama Bang Didin jangan pulang sebelah sini katanya, sebelah sana, dari arah sana ke sini, jangan sebelah situlah katanya. Nah. Ada yang manggil lagi nih. Ya. Panggil dia. Loh. Gimana katanya tadi? Jangan pulang sebelah situlah katanya. Nah, nggak apa-apa kata Bang Maman itu nggak ada apa-apa. Nah, akhirnya jumpa juga sama dia. Lewat di depan. Lewat. Nah, kami kan sebelah ada lorong ada 2. Sebelah situ, sebelah sini ini hutan.
lewat. Memang nampak kali lewatnya. Kayak lewat gitu aja. Sampai motong motong jalan lah kata. ya. Nah, udah sampai ke sana, ke tempat kereta sana. Apa kata dia, kata si Bang Maman itu. Udah itu dia memang takut. Nah, bilang sama dia, Bang Titin kok nggak takut katanya. Nah, inilah kawan-kawan. Nah, dia Bang Maman itu, Bang Titin kenapa nggak takut? Tuh. Ya, suara apa tuh? Di sana dia, Dekat nih. dekat nih. Suara burung lah, Bukan. bukan. Ini suara dukun itu ya. Coba sentel mah. Sentel. Nah teman-teman, ini suaranya udah mulai aneh-aneh kawan. Karena kami bilang tadi sama Bang Maman itu berjalan ke mari sampai ke sana, dia bilang sama aku tadi, saya ulang lagi tadi ya. Karena dia bilang, Bang Jijing kenapa nggak takut? Apa kita harus takut? Aku bilang sama dia. Udah itu besoknya dia nggak berani lagi sebelah sana, ujung sana lagi. Dia bawa kereta. Hari yang ketiga dia bawa kereta. Udah itu tiba-tiba keretanya putus rantai. Jadilah kan disimpan di tempat orang situ, di hutan sana, tempat gudang bertumbangan, tumbang-tumbang kayu. Jadilah lagi kami kemari. Udah itu berdiri dia, lama kali berdiri dia, berdiri begini. Itu hitam, serba hitam. Tengok Mas Didi. Ya. Iya, serba hitam. Dia takut karena Abang Maman itu takut. Apa katanya sahabat Abang Maman? Bang Didin, siapa itu? Udah saya lihat hilang dia. Katanya, Bang Didin, kok hilang? Emang makhluk itu hilang, gue bilang sama dia. Itu mungkin dukun dia. Dukun ilmu hitam. Kadang-kadang dapat dia berkeliaran, kadang-kadang enggak. Bukan api dulu kawan. Yang tadi suara apa itu, Mate? Itu ya. Dekat suaranya. Nanti kita cari ya. Ya nanti. Kita bikin apa itu dulu, bikin hidup api dulu. Iya, kita minum dulu. Habis itu baru kita cari nanti. Kita ekspor lagi. Kita ekspor lagi. Kita suara lagi tuh. Udah masak airnya? Belum? Belum. Memang mendung kali ini Marvel, nggak ada bintangnya. Kayak mau hujan ya. Ada suara lagi Mas. Iya. Hilang-hilang tadi. Dari tadi saya perhatiin kan, saya dengar, saya perhati, nggak hilang-hilang dari tadi. Sebentar ya, sebentar lagi kita cari, kita minum dulu, ya. Masak Ya. Allah Akbar. Semakin dekat nih. Coba kita lihat dulu Mas. Coba sentai Mas. Sana. Allah Akbar. Apa mungkin suara dukun itu ya? Memanggil Iya. kita ya? Kayaknya itu lihat semua. Allah Akbar. Nah. Suara kita di belakang kita nih. Sebelah sini mah. Sebelah sana. Ya. Kita cari dulu. Inilah teman-teman. Karena mulai tadi kami curiga.
curiga kami suara yang itu. Ya. Nah, tak pernah kami dengar. Nah, malam ini kami dengar suara itu berapa kali udah. Nah, maka kami cari. Nah, tadi mana usulnya? La ilaha illallah. Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha. Mana? Kayaknya di dalam sana ya. Nah, inilah teman-teman. Nah, sobat, ini coba lihat ranting-ranting ini, hutan padat ini teman. Nah, suaranya itu kami yang dengar tadi, kami cari suaranya itu di mana. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Apa kabar? La haula wa Kayak ada yang lewat tadi. Apa nih? Kayak ada yang lewat. Ya, lewat. Ya. Dengar suaranya lagi. La ilaha illallah. Dekat nih kawan nih. Ah, inilah teman-teman. Nah, dekat ini kata kawan saya tadi ada saya nggak melihat sana. Ya ada orang lewat gitu ya. Ya. Sosok yang lewat deh. Nah, inilah teman-teman sosok yang lewat ke sana arah sana. Arah sana. Nah, coba dengan suara tepak. Ya kan? Allah La ilaha illallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Goyang-goyang rumah. Hah? Ya. Halo. Saya ngomong bahasa itu boleh? La ilaha illallah. Bahasa apa? Bahasa itu. Lek, gara ka sanong do ma kada senane, kada masih nire balatin mane rumah. Maksudnya saya bilang ini teman-teman, ini bahasanya siapa yang lewat itu. Nah, tapi orang nggak nampak nih. Iya. Kita cari yuk. Jangan di. La ilaha illallah. Allahumma La ilaha illallah. shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wah. Apa? Sebelah sini. Hah? Ini enggak ada suara tepaknya di sini. Nah. Hilang dia suaranya. Ya. Ada suara depak nih. Allah La ilaha illallah. La La ilaha ilaha illallah. illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa itu? Kita cari. Coba mah. Ini enggak ada apa-apa nih, Marcel. Suara apa tadi juga? Oh. Allah. Kayak ada yang jatuh tadi. Nah, suaranya udah dekat-dekat enggak tuh. Coba dengar. Masih ada suaranya. Enggak ada lagi. Coba tindak ke depan. La ilaha illallah. Masih ada nih. Masih ada dia. Kita cari putar sana, arah ke sana boleh? Kita cari dia. Cari suaranya di mana? Memang suaranya nih teman-teman hilang dia. Hilang tiba-tibanya hilang. Nggak searah. Kalau kita cari di sana dia suaranya ke sana. Ya, pindah-pindah. Di sana suaranya ke sana. Itulah yang bingung. Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Coba jalan ya. Kita ikuti suaranya. La ilaha illallah. Hati-hati mah. La ilaha illallah. Kayak orang mukul itu nih. Iya. Mungkin iya, dukun itu. Halo. Coba baca doa. Biar keluar dia. Sudah naman gerak sa dohonong mah. Kalang ngedeng na moro sindi. Mungkin bahasa orang gitu ya kita ngomong ya. Bukan mantra itu. Tak ada mantra itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mundur. Inilah teman-teman. Nah, dilempar kita nih. Sosok yang lempar itu bukan dilempar ini, sosok yang lempar itu. Itu rasanya dilempar itu bukan dilempar Ya. itu. Nah, perasaan kita dilempar itu. Ini teman-teman. Tentu aja. Balik tendanya. Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha Kena illallah. kita nanti ya. Memang enggak kena dia itu. Nah, masih ada suaranya. Masih ada suara. Kita cari sini aja. La ilaha illallah.
Mana? Kayu itu yang goyang itu. Nah. Ya kan? Nah, ini nah teman-teman. Adi Adventure karena kami mencari suaranya tadi. Nah, nampak suaranya. Inilah teman-teman ya. Karena suaranya memang makhluk itu sering kadang-kadang nampak, kadang-kadang enggak. Allah Rabbi. Inilah. Ini. Itu lagi suaranya. Inilah teman-teman setiawan Adi Adventure karena kami mencari suaranya. Tapi dari sana ekspor tadi, dari sana ke ujung sana. Cuma terdengar suaranya aja. Suaranya terdengar. Kadang-kadang makhluk itu kadang-kadang nampak, kadang-kadang enggak. Kadang di malam besok dapat nampak, kadang-kadang enggak. Gitu. Makhluk halus kayak gitu. Memang kami mencari suaranya tadi, nggak nampak-nampak juga. Kadang cari ke sana, dia lari ke sana, dari ujung sana ke sana. Allah Akbar. Coba tengok dulu mas. Coba. Udang nih bu. Coba buat minum dulu, biar nggak tegang kita mencarinya lagi. Allah Akbar. Seperti ini. Bisa. Enak malam ini ya. Ya, kita malam ini makan Milo. Makan minum. Kopi itu kan nggak ada lagi, tapi nggak ada di kedai lagi, udah habis kosong semua. Saya beli Milo tadi. Taruh air tuh kecil lagi. Biar anak kita minum ya. Manis sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup. Cukup. Udah. Biar hangat ya. Nah, teman-teman kami minum dulu ya. Udah Marpel. Aku merokok dulu bentar. Sebatang aja. Ini teman-teman setia Adi Adventure. Karena malam ini kami bertepung memang di sini. Karena biasanya makhluk itu nampak, kadang-kadang enggak. Memang suaranya ada, tapi nggak nampaknya. Itulah maksud kami, bukan mengada-ngada. Maksud saya ini kan kadang-kadang malam-malam kayak gini udah sepi malamnya, udah larut malam. Memang sunyi malam ini. Kadang-kadang nggak nampak, kadang-kadang nampak. Kadang lewat gitu. Ya, tak mungkin nampak selalu dia ada mah. Iya. Memang suaranya banyak. Ya, suara burung, suara macam-macam di hutan memang banyak. Biasanya ada suara yang nangis gitu ya. Ya, macam-macam. Macam-macam suaranya. Dan makhluk halus itu kadang-kadang nampak, kadang-kadang enggak. Benar kok. Kamu besar, aku kecil. Suaranya nggak ada lagi ya. Iya. Udah berhenti suaranya. Tadi kita sibuk cari-cari dia. Ya, hampir Cari dilempar suaranya. Gak ada yang lempar tadi. Iya. Udah sesuai yang lempar tadi. Hampir kena. Kayunya kan goyang-goyang sendiri dia. Tapi kalau pelemparan itu kita nggak kena. Cuma suaranya aja. Memang suaranya aja. Suaranya aja. Kayak orang sosok lempar itu kawan. Suaranya. Suara di hutan memang kayak gitu. Memang makhluk itu ada. Tapi gini ya.
Kadang-kadang dia nampak, kadang-kadang enggak. Berapa nih belakang? Oh, dengar dulu di mana suaranya. Memang suaranya dekat nih. Ya, di belakang. Tadi kan mundur di suaranya, tapi yang kali ini kan sama sekali. Kita baru minum sekali cuma. Sebelah sana. Itulah teman-teman. Suaranya tadi udah mulai lagi suaranya. Tapi nggak nampak. Begini-begini nampak suaranya. Seseorang nangis itu kan? Ya kan? Di belakang itu kan? Ya. Coba dengar. Di ujung sana. Koser-koser nggak nampak juga dia. Saya rasa gitu. Udah habis suara itu, udah suara lagi. Tapi kita nggak nampak tuh. Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Inilah teman-teman setia awan di Adventure, karena larut malam. Nah, suaranya biasanya udah kencang nih. Cuma mulai tadi sering suaranya, tapi kami sudah buat minum tadi cuma sekali suaranya. Entah di mana terletak suara nggak tahu. Inilah teman-teman. Karena suara berkeliaran tuh. Kadang-kadang ujung sana, kadang ujung sana. Tapi nggak nampak itu, wujudnya nggak nampak. Cuma suaranya aja nampak ini teman-teman. Jam berapa nih kawan? Pindah. Larut malam ya? Ya. Tengah malam. Kita tidur aja. Kita bisa rokok dulu. Ya, kita habis rokok dulu. Bani nginap di sini. Kalau suaranya biar aja suaranya. Nggak usah open suaranya, udah biasa di hutan nih suaranya. Suara macam-macam di hutan teman-teman, udah biasa kan. Mungkin dia nggak ganggu kita. Asalnya jangan mengganggu kita. Kita nggak mengganggu dia nggak mengganggu kita. Itulah teman-teman. Kencang kali suaranya di belakang. Ya kak, jauh sedikit ya. Yuk kita habiskan rokok dulu. Yuk kita habiskan rokok dulu. Kita pagi-pagi isap lagi. Ambil. Udah, kamu tidur di sini ya, di sana ya, di sini aja. Tidur ya. Kita tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Matikan lampu ya. Dari dulu lampu. Kalau ada jantan buas itu lari dia. Ada lampu luar nih. Ada